Diyos maray na hapon ihahatod sa tuya ka na DCGB ang detalyas kan mga bareta na maruluwas sa aga. Alagad enot na nindong maantabayan ang digdipo sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Detalyas ka na mga bareta sa lado lokal, nasyonal, international sports kamugtakan kan panahon na sinibapa sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta isihunta na report halik dyan sa luwas. Sa lado lokal nasa linya sa tuyang mga IT halik dyan sa o kayaan sa tuyang mga OJTs interns halik dyan sa Bicol University. Breast and cervical cancer screening pigkondusir sa siyudad ng Legazpi in relasyon sa Women's Month celebration. Sa detalyas nasa linya si Hana Ocampo. Hana, marhay na hapon. Go ahead. Marhay na hapon para sa mga dagdag na bareta o nagkondisir kay breast and cervical cancer screening ang gobyerno probinsyal kan Legazpi, kaibahan ng City Health Office, Legazpi City Hospital, as in Department of Health o DOH. Katapot kan pagselebrar kan Women's Month, nagibo kisarong aldaw na seminar ang mga nasambitang organisasyon, tangani maiheras ang mga impormasyon manungod sa breast as in cervical cancer awareness. Sigun kay Regional Program Manager for Cancer as in DOH Bicol CHD Dr. Gisela Claveron, pangduwa ang breast and cervical cancer sa pinakadakulang kaso ng mga kanser kan mga kababaihan, alagad dahil sa ginibong seminar, obheto kaini na magkaigwang kaaraman ang mga kababaihan manungod sa sintomas as in sa tamang paglikay sa nasambitang kanser. Alam niyo po ngayon, importante talaga na alam ng mga tao yung mga sakit na ito. Kahit hindi naman po nila matutunan lahat-lahat, pero meron silang idea. At mache-check na lang kanilang sarili kung may nakakapa silang bukol sa dibdib, sa suso, may nakakapaghulani sa cervix naman kasi cervical cancer, hindi masyado ang simptomas, kaya posibleng late na ma-detect. So mas maganda na mag-screen para sa HPV, which is yung virus nga na pinagmumula ng cervical cancer na nagkakaroon ng pagbabago sa tinatawag nating kwelyo ng matres. Bukas ang screening sa gabos na empleyado kan LGU, alagad pagirumdom ni Claveron sa gabos, na inutunan kalusugan na alagad magpakonsulta tulos sa health facility kung igwang namamatean. Dagdag pa niya, maaaring magpakonsulta sa mga barangay health unit alagad kung kinakaipuhan, may re-refer tulos ini sa City Health Office. Iyan ang bareta, ako si Hana Ocampo, intern hali sa Bicol University. Salamat Hana sa inisyal na bungkaras kan istorya halik dyan sa luwas. Dagdagan ta pa na detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Earthquake as in fire drill pinagkondusir ka na Bureau of Fire Protection Daraga sa Tagas Elementary School. Sa detalyas nasa linya si Paul Hapin. Paul, good afternoon, go ahead. Mas maray nang nag-iingat kaysa nagiging negligent kita. Iniapahayag ni Senior Fire Officer 1 Kenneth Viniefa, ang Chief kan Community Relations Unit kan BFP Daraga, makalihis na makapagrehistro ng siyam na insidente ning sulong Bureau of Fire Protection Daraga. Gunya na enot na quarter kan taong 2023, as in 5 kayo niyang nairehistro. Gunya na bulan ng Marso. Sigun kay Dagdagan ta ang detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya sa muyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita. Chief Jim, good afternoon. Go ahead. Pinatana ngonya na pagkahapon kan panahon ni na makusog na bagsak na ninoran ang tercer distrito kan Albay konsain sa momentong ini adigdi sa syudad ni na Ligao Uwas area kaiguan ni na makusog na bagsakan na uran konsain nakulang ipinagpapasalamat ini sa lado kan mga parauma sa pagsabing maski di konsideradong summer
alagad igwaman giraray ni na biyaya ni na Uran kung saan kung matatandaan maginadigdi sa Ligao na lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nando Gonzales nag-antisipar kan summer nagkaigwan ng mga programa proyekto manungod sa impounding dam pasiguro para sa taginit alagad sa indikasyon na ini ngonya na pagkahapon na makusugan na bagsakan Uran dakulang bagay ini sa lado kan na mga parauma. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jim, sa dagdag na istorya sa lado lokal. Ngunya sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ipigbubusol ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Kongreso ang reforma sa pension system kan militares in uniform personnel. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ang nalakdang na ini kang presidente iyon tanganing mailigtas ang pagbaba kana pundo para sa pension system kan mga retiradong soldados asin iba pang uniform personnels na maretiro sa pag-abot kana panahon. Sakop kan ipigbubusol na pension system reform ang pagkaltas nin kontribusyon sa mga aktibo asin mga bagong laog sa military service asin kan iba pang unipormadong opisyal. Paliwanag ni Diokno na ang sistema ngunyan pigkukuha sa tauna na budget kan gobyerno, partikular ang pensyon para sa mga retiradong militar asin uniform personnel, alagad daimanin pigkakaltas na kontribusyon hali sa mga ini. Bako siring kan mga empleados kan gobyerno asin pribadong sektor na pigkakaltasan ning kontribusyon sa Social Security System o SSS asin Government Service Insurance System o GSIS para sa saindang pensyon. Nagatindir si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Pag-ibig Fund Chairman's Report ngunya na alas 2 din hapon kung sa inipigpresentar kan ahensya ang mga naging akumplisimento kaini. Pinanginutan ni Pag-ibig Fund Chairman as in Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar ang ginibo na pag-report sa presensya ni Presidente Marcos. Matatandaan, Pebrero ka nakaging taon ni naprubaran kan Pag-ibig Board ang dividendo sa savings kan sa indang miyembro na 31.79 bilyones pesos. Inaprubaran man ang pinal na dividend rates na nasa 5.5% para sa Pag-ibig regular saving as in 6% para sa MP2. Apwera sa nasabing aktibidad, nagatindirman ang presidente sa mga cluster meeting sa palasyo na pinaggigibo kada aldaw nin Martes. Sinupalpal ni Vice President as in Education Secretary Sara Duterte ang hirit kan Alliance of Concerned Teachers o ACT na mag-hire nin 30,000 na paratukdo asin magtagama nin 100 bilyones pesos na pundo kada taon para sa pagpapagibo nin mga classrooms. Inapod ni Duterte na unrealistic as in impossible ang hirit kan grupo asin malinaw na panlalansi ang pigigibo para kontrahon ang piglalatag na solusyon kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa haloy ng problema pighampang kan sektor kan edukasyon. Sinabi pa ni Duterte na sala ang timing kan act sa intensyon kaini sa pagbubusul kan mga nasabing rekomendasyon dahil ginibo ini kun maarin nagsilyab ang labanan sa mas bate na kagibuhan kan mga rebeldeng New People's Army o NPA kung saan apektado ang sobra sa 55,199 estudyante asin 2,815 mga school personnels. Sinabi niya nga dai mape-pressure asin dai maluloko ang administrasyon kan mga grupong arog kan act. Sigun man sa act, nakaipuhan ninda iyon aksyon asin solusyon kan DepEd asin bako red tagging. Mas maisog na lakdang na kaipuhan ang ilatag kan mga otoridad tanganing madakop ang mga kidnap for ransom groups. Ini ang naging reaksyon ni Senador Grace Poe kasunod kan kidnapping murder case
sa sarong Filipino-Chinese businessman sa Quezon City. Marso 22 kan makuha ang bangkay kan negosyanteng Filipino-Chinese na si Mario Uy sa Tanza, Cavite, duwang aldaw matapos dukoton ini nintulong Chinese asin sarong Vietnamese kung sa'y nakahagad pa ang mga suspetsado nin ransom sa pamilya kan biktima. Tinaawan doon ni Poe na daina natatakot ang mga imbelto sa kidnap for ransom dahil nagkakapera sa mga ini ang dating miyembro kan pulis asin militar. Sinugo man ni Poe ang mga law enforcers na gibuhon ang gabos na paagi tanganing mapugulan ng kidnapping asin mapreso ang mga nasa likod ka ini. Sinabi pa kan senador na magkakanigo na itao sa mga Pilipino ang sarong komunidad na may kalayaan hale sa takot asin peligro. Masararo man na investigasyon kan nagkaperang kongresista ang mga tawong nasa likod kana kumpiskar na shabu sa sarong PNP intelligence officer na nagkakantidad nin maabot sa 6.7 bilyones pesos. Sigun kay House Committee on Dangerous Drugs, Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, posible na bakusa na si Sergeant Rodolfo Mayo Jr. ang mahiro digdi dahil pwedeng may nagtataon ng protection sa iya. Sinabi ni Barbers na si Mayo antag sa diri ning sarong lending institution na ang customer mga pulis. Sinabi pa ni Barbers na kung talagang si Mayo ang solamenteng operator kan sa iyang negosyo na pigtutubudan kan kadaklan na convenienteng cover para sa iyang illegal drug activities. Sinabi pa ni Barbers na sa katotohanan ang sweldo man sana ni Mayo kada bulan minamontar sa kantidad na 34,079 pesos. Dagdag pa ni Barbers na maski nagsusunod sana ang pulisya sa due process, alagad sa kununyan dai pa man giraray ininin update, may kinaarama sa nasabing kaso kung kaya gusto ka nagkakaper ng kongresistas na hidalaon asin para rumon pa ini. Sigun man kay PNP Chief General Rodolfo Asurin Jr. na igwamanin sarong ranking official na pig-imbestigaran ngunyan dahil siya ang responsable sa pagbalik kay Mayo sa PNP Drug Enforcement Group. Ipinahayag kan Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o PNP-IMEG na robbery extortion ang nanganganot sa mga krimen na kinaiimbeltuhan kan mga pulis sa saindang na arestar. Base sa datos kan IMEG kasabay digdi ang entrapment, buy bust asin paglatag ning warrant of arrest sa mga aktibo, retirado asin mga sinipa sa serbisyo ng mga pulis kasabayan sa indang sibilyan na kasabwat. Sa nasabing numero 86 na individual ang sa indang naarestar. 25 digdi ang dahil sa operasyon asin 61 ang dahil sa paglatag ning warrant of arrest. Sigun sa IMEG, nagluwas na kadaklan sa saindang operasyon iyo ang may kinaaraman sa extortion kan mga pulis. Pinakaultimo digdi iyo ang pagkaarestar kan pulis na nakadesignar sa Makati Police na nangongolekta ning kwarta para sa pagproseso kan reassignment orders. Piging ganyar kan gobyerno probinsyal kan Oriental Mindoro ang publiko na bisitahon man giraray ang mga tourist destination sa saindang probinsya sa ibong ini kan nangyayaring oil spill sa nauhan sa nasabing lugar. Sigun kay Oriental Mindoro Governor Hormelito Dolor, saro sa mga lugar na pwede pa man giraray na bisitahon kan mga turista ang Puerto Galera dahil sa daiman ini na apektaran kan oil spill asin pwedeng languyan o mandain lain man o kaya pwede pang gibuhan nin man lain-lain aktibidades sa nasabing katubigan. Katakod kay ni sinabi ni Governor Dolor na dai man dapat ikanselar kan mga turistas ang pagpasiring sa sanasabing destinasyon dahil tarayo ini sa pinangyarihan kang oil spill. Ang pahayag kan gobernador ginibo kasabay kan inaugurasyon kan world class asin pinadakulang passenger terminal building sa bilog na nasyon sa Calapan Port na pinanginutan ni Philippine Ports Authority General Manager J. Santiago kasabay ang mga opisyal kaini asin opisyales kan nasabing probinsya. Sa may relasyon na bareta na itao na ang cash for work assistance kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa maabot na 19 residentes na apektado kan oil spill hali sa sarong fuel tanker na naglubog sa Oriental Mindoro.
kabilugan na 19,895 individual sa Oriental Mindoro asin Antique ang nakinabang sa Cash for Work program kan DSWD. Ini may kamautan na magtaonin parameters ng trabaho sa mga pamilya, kadaklan sa mga parasira na nawaran ng income dahil sa oil spill. Ang mga apektadong residente na pinag-identify kan lokal na gobyerno tiga-deploy para magpartisipar sa man iba-ibang aktibidad aron kan pagkolekta nin mga lokal na materyales para sa pagbugtak nin mga improvised oil spill boom asin absorbent, pagmukna nin barangay o backyard gardens, rehabilitasyon kan mga bakawan asin pamamahala kan mga community cleanup drives. Nagtaban man ang nagkapirang benepisyaryo sa pagkarga asin diskarga kan mga food packs kan pamilya. Katrokis kan mga aktibidad ang mga partisipantes tinaawan ng cash kan DSWD para masimbagan sa indang panginot na pangangaipo araw kan pagkaon asin tubig. Mabulta ang detalyes kan mga barata pakalis kan mga pagirumdum. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray, sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Maugmang ibinabalikan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na simbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola. Huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng Brightlet. Hanapin ang check ng Brightlet. Pag may check, that's Brightlet. If symptoms persist, consult your doctor. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, may sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 for DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal.
Nangapudan ang Overseas Filipino Workers o OFW Party List Group sa Kamara na pahiwason ng investigasyon katakod kan mahiwasan na sabwatan sa pagultanan kan nagkapirang mga individual asin nagkapirang pasaway na opisyal kan Bureau of Immigration o BI. Sigon kay Overseas Filipino Workers Party List Representative Marisa Del Mar Magsino na kinakaipuhan investigaran asin mapatawanin magkakanigong padusa ang mga koruptong opisyal kan Immigration Department matapos pumusngak ang panibagong eskandalo sa nasabing ahensya. Ang pahayag ni Magsino katakod kang pigasabing organisadong estilo ngunyan sa BI para sa pagpapaluwas kan mga Pilipino pasiring sa Cambodia matapos mabulgar ang modus operandi sa laog kan Clark International Airport na kinaimbultuhan ni Immigration Officer 1 Alma Grace Ambrosio David. Sinabi kang kongresista na apisar kan ipigbugtak nindang anti-trafficking OFW movement o ATOM na pinag-iniguraran mismo ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte tanganing maprotehiran ang mga OFW na nakakadisganar na nagpapadagos paman giraray ang mahiwasan na illegal recruitment as in human trafficking sa Pilipinas. Sigun kay Magsino na mas lalong makasupog asin makadisganar iyo ang mga napabareta na imbuelto sa siring na maraot na sistema ang mismong mga balasubas na tauhan na sinopisyal kan Bureau of Immigration na pigkukonsiderar na sindikato sa laog kan ahensya. Sa iba pang bareta, lauman na dakol na empleados kan Development Bank of the Philippines o DBP ang mawawaranin trabaho. Ini matapos na aprubaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsarong fersa kan Land Bank of the Philippines asin kan DBP. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokdo na magkakaigoning redundancy kan trabaho kung pinagbiyo na ang duwang bangko. Katakod kay ni magkakaigoning separation pay para sa mga matatangka sa trabaho na pwedeng gamiton sa pagninegosyo kung saan man pwedeng gamiton. Sinabi pa kan opisyal na magiging efektibo ang pagsarumpersa kan Land Bank asin DBP bago matapos ining presenteng taon. Katuyuhan kaini na magkatipid ang gobyerno asin mapakusog ang pagbabangko sa Pilipinas. Ipinahayag ka na hepe ka na Bureau of Corrections o Bucor na si Gregorio Katapang Jr. na i-reshuffle niya ang gabos na tauhan sa mga kulungan asin penal farm kan ahensya. Sinabi niyang magkakaigonin command conference ngunyan aldaw para i-anunsyar ang reshuffling kan mga personnels sa laog ka na Bureau of Corrections. Ipinaluwas pa ni Katapang ang pahayag kasunod kan sa iyang panunumpa sa Department of Justice. Siring man sinabi niyang habo niyang ibulgar ang sa iyang mga plano dahil magdadara ini ni na pagkapurisaw sa mga tauhan. Opisyal na ibinugtak si Katapang bilang hepe kan Bureau of Corrections kam Biyernes, katrokis kan dating hepe kan ahensya na si Gerald Bantag na sinuspender katakod kan pagkagadan kan preso na naging middleman sa pagkagadan man sa journalist na si Percy Lapid. Pig-inggan niya ni Ways and Means Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian ang mga lokal na gobyerno na manindugan laban sa maraot na efekto kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa saindang lokalidad. Sigun kay Gatchalian, may nagkapirang local government units o LGUs na ginibong POGO hubs ang nagpupuo ng mahiling ang maraot na implikasyon kan pagtugot na magkaigon ng operasyon sa saindang mga lugar arog na sana sa Manila, Pasay asin Paranaque. Paliwanag kan senador sa oras na may nangyaring krimen sa sarong lugar, responsibilidad kan alkalde asin kan chief of police kung kaya nagiging sarong local issue asin nagiging problema kan komunidad. Igwanin mga lehitimong investors na magkakapagtaonin dagdag na kapital asin dagdag na trabaho bako arog sa mga pogo na pigasabing da ipigtatawan importansya ang mga kababayan dahil 90% kan mga empleados digdi iyo ang mga dayuhan mantang 10% sana ang mga Pinoy. Imbes na mga pogo na kausa sa Carmen Kampalibot, mas doblehon kan LGUs ang sa indang espersos na mapakarahay ang komunidad asin mainganyar ang mga turista sa abroad na bisitahon ang mga lugar sa Pilipinas. Binuksan na kan Department of Trade and Industry ang Go Local Stores na makukuha sa Intramuros, Manila. Mahiling digdian man iba-ibang produkto na ipapabakal kan mga negosyantes gikan sa man iba-ibang probinsyas.
Sigun kay DTI Undersecretary Blasila Lantayona na sa nasabing programa dakol sindang matatabangan na mga saradit na negosyantes na difisil makapabakal dahil kaipuhan nindang magbayad ning halangkaw na rental fees. Sarong magayon na lokasyon ng Intramuros, sigun kay Lantayona, dahil dakol na mga turistas an oral daw na nagbibisita digdi na sigurado nang mapapahiling an man iba-ibang produkto. Sa ngunyan igwa ng 132 na Go Local Shop sa bilog na Pilipinas sa sinplano pa kan DTI na dagdagan ini. Piglansar ang programa kaitupang 2017 na kamautan na matabangan ang mga saradit na negosyante sa Pilipinas. Sa ultimong detalyes kan bareta sa lado lokal, pwedeng gamiton kan mga babayeng obrero o kaya sa lado nasyonal, pwedeng gamiton kan mga babayeng obrero ang magagamit na benepisyo na sick leave kapag nakakamat inin period cramps kada bulan imbes na pigrekomendar na menstrual leave na pwedeng magresulta sa diskriminasyon sigon sa Employers Confederation of the Philippines. Nagkapirang kongresistas ang nagbubusol kan House Bill 7758 na sarong purwestong lay na may kamautan na matawan ang mga babaeng obrero ning menstrual leave kada bulan. Sinabi ni Employers Confederation of the Philippines President Sergio Luis Ortiz Jr. na may access man ang mga kababaihan sa service incentive leave, maternity leave, solo parent leave, battered women o violence against women leave, gynecological leave, paid vacations sa siniba pang holidays. Sinabi ni Luis na ang pag-rekomendar na o kaya pig-rekomendar na bill pwede man makadanyar sa mas saradit na kumpanya sa mga polisiya kan manpower as in resources. Dagdag pa niya na pagkataunin mas dakol na leave credit sa mga kababaihan pwedeng magresulta sa gender preference as in diskriminasyon kapag nakakuha nin obrero. Alagad ang mga employers alagad ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP dahil pa nagsumiter nin position paper sa nasabing bill. Sa lado kan sa bareta sa ibang nasyon nangapudan si US President Joe Biden sa mga legisladores na magpasar nin lay na mas naghihigpit sa pagbakal nin mga assault rifles. Katakod ini, kaya kasunod ini kan nangyaring mass shooting sa private Christian elementary school sa Nashville na ikinagadan kan tulong estudyante asin tulong para tukdo. Sinabi kan presidente na napapanahon para maprotehiran ang mga eskwelahan. Magigirumduman na linaog kan 28 anyos na babae na armado ning sarong assault rifle asin handgun ang Covenant School asin nagparapaputok ini na nagresulta sa pagkagadan kan nagresponding police mantang sa ngunyan pigaaram pa kan otoridad ang motibo sa pangbabadil. Sa sports, papanginutan ni naturalized player Justin Brownlee ang 28-man lineup na isinumitir kan Gilas Pilipinas sa Samahang Basketball ng Pilipinas SBP na pagpipilian na masabak sa 32nd Southeast Asian Games o SEA Games sa Cambodia sa Mayo. Apera kay Brownlee nasa listahan nasa listahan man ang mga Gilas veterans na sina Junmar Fajardo, CJ Perez, Japet Aguilar, Scotty Thompson, Jamie Malonzo, Roger Pogoy, Poy Eram, Calvin Oftana, Chris Newsome, Raymond Almazan, Kevin Alas asin Marcio Lassiter. Ang nasabing 28-man poll ang mababawasan mantang paparanin na ang SEA Games. Sinabi ni Samahang Basketball ng Pilipinas President Al Panlilio na igwaning makusog na lineup ang Pilipinas asin kayang-kayang mangibabaw ang nasyon sa basketball sa SEA Games. Sa ultimong detalyas kan bareta ang magiging kamugtakan kan panahon sa masunod na 24 oras. Nasa linya si Sir Jaime Bordales kan Pag-asa Legazpi. Sir Jaime, marhay na hapon. Please go ahead. Marhay na hapon man sa imo piyo kasi na marhay na hapon sa tuyang mga paraang tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Padagos pong makaka-eksperyensya ang bilog na Bicol Region di bahagyang mapanganoron sagkod sa nagiging mapanganoron na kalangitan. Asin mga posibilidad kang pag-uran, lalong-lalo na po pag-abot kang hapon sundo sa Banggi. So ining mga pag-uran na ini, day man niya ito tiglalauman na mahaloy, asin day man niya ito tiglalauman na makusog. Dara po ini kang pig-apod niya itong isolated thunderstorm o mga localized thunderstorm.
mantang palagos pong nakaka-afektar sa sirangan na parte ng Visayas as in Mindanao ining easterly. So sa ngunyan, ang nakaka-afektar sa kadkodan ini pong northeasterly southeast wind flow o suduro sa hali po digdi sa northern sirangan. Sa ngunyan, wala man po kita nga monitor na LPA o bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Pinanggiraray sa Bicol Region ang agwas ng temperatura na pigdalaoman niya to mapuon niya na 23 tundong 32 grados sentigrado. Hindi po sa Legazpi nakapag-record kita si maximum heat index sa hapon na uminabot po sa 38 degrees Celsius. So yan lamang po ang satuyang update para sa kamugtakan kan satuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Ako po si Jaime Bordales sa liwat malakay na hapon. Thank you so much, Sir Jaime Bordales, sa kamugtakan kan panahon hali dyan sa Pag-asa Legazpi. Sa pangaran ka nagsurat ka na mga informasyon si Jen Matthew Balyaran. Sa supervision iyan ni News Director Mardela. Ang news team dyan sa luwa sa panginot ni Chief Reporter Kumpadreng Jimmy Nasalita. Sa control technical si Kumpadreng Nal Baldo. Sa IT yaon dyan, sinda Tresia Marilitana sin si Richard Astor. Sa pangaran ni Jaime Bordales kan Pag-asa Legazpi, ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Sa bawat buka